Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle-ti! Netum sangse! Hemprek longle-ti! Netum sangse! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Sakachep long live! Long live! Long live! Sakachep long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Dima Hasao long live! Long live! Long live! Dima Hasao long live! Long live! Long live! Habe Pinpo long live! Long live! Long live! Habe Pinpo long live! Long live! Long live! Rong Asar long live! Long live! Long live! Rong Asar long live! Long live! Long live! Sakachep Rong Asar long live! Long live! Long live! Sakachep Rong Asar long live! Long live! Long live! Mondoli Asar long live! Long live! Long live! Mondoli Asar long live! Long live! Long live! Habe Pinpo long live! Long live! Long live! Habe Pinpo long live! Long live! Long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle-ti! Netum sangse! Hemprek longle-ti! Netum sangse! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! J.I. Kathar aphan MP pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! J.I. Kathar aphan MP pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! J.I. Kathar MP hai-etlo ma? Hai-etlo! Hai-etlo! J.I. Kathar MP hai-etlo ma? Hai-etlo! Hai-etlo! APHLC hai-etlo ma? Hai-etlo! Hai-etlo! Socheng APHLC hai-etlo! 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 Socheng APHLC hai-etlo! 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 Mir apui ingjui-koklo! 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 Mir apui ingjui-koklo! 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 Isi arjan pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! Isi arjan pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! APHLC pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang! Pahai nang! J.I. Kathar hai-etlo! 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 J.I. Kathar hai-etlo! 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 APHLC hai-etlo! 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 APHLC hai-etlo! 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 Socheng APHLC hai-etlo! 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 Socheng APHLC hai-etlo! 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 Langkilchap BJP avelo! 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 Langkilchap BJP avelo! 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 Langkilchap Congress avelo! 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 Langkilchap Congress avelo! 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 Langkilchap ASDC avelo! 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 Langkilchap arat angton APHLC avelo! Langkilchap arat APHLC avelo! Langkilchap arat APHLC avelo! APHLC hai-etlo ma? APHLC hai-etlo ma? J.I. Kathar hai-etlo ma? No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek longle-ti! Netum sangse! Choro lo. A-form ta thangbak-be, daksi hedi kaselam voivoi a-form si hedi keron kapilu lelo lata. Arnisi han nilip anatthu ke Rengma Naga atum chinidetlo amat meeting dundedet. La BJP atum meeting. Hala MAC inut abang ke Rengma Naga ke mati. Halatum damlo lapen nominated MAC, lapen MAC Karbi amonit, damlo amonit avedet. Amat atum nangchevoi thuphak amat, la Orunodoi apotsi, ako xerox copy selamsi, ako keron damthusi, monit kepangrum. Bang hala Rengma atum ke tikok lelo ahok lok po bon pu. Misa mesi hadak si chebordunsi. Di. Orunodoi ke-endun. A-Orunodoi kelong ke mathatha, chiklo jonsi 200 anat. Chiklo jon 200 la kelongdunji aphan nipho throk line arjapdun nangji bo. A-form che-submit dun nanglang bo, poisa ko-an nang khoros nangji. Hala nipho throk karjapdun aparte, hala puvoy kheti choklem thurong asonte, la nipho throk angbong suri kethom phli ta kelongthuji. Itum abang ke keludun-elo lata Orunodoi puta. Orun Udoi, pa binong ke sunrise, puna sunrise jilang ma lale. Aphrang ado, anya sunrise pu pu, arni kethur pu, nang arni kethur je lang ma. Hala pu abang ke nangtum man chiklo jongsi 200 nangpi. Tuliram Ronghang, batai isi te helicopter nangpisun tu, lasi lakh pho akhoros. Ne, nangtum aphan nangkanghon ret lo ma lason. Ne, nangpilu lo rende lake. Lasi netum ke APHLC vanglote. Orunoi la self help atum manta BJP atum ke chak 10,000 piji po bodi. 10,000 ke lake thang nangli nangtum manta chini lake di. Thang poisa ta li non ahut ke 10,000 ke. Lasi netum election hailote netum lakh kep si kepiji. Kopilo 10,000 le. Thang le avela, misa masi pachobei thap. La apot netum abang ke, la komatma risomar okarjang atum. Dak pen kat-etlo, Chennai damlo, Kerala damlo, Andhra Pradesh damlo, Kannada damlo, lapen amat akilupi amonit, Garo amonit, alangliphan torch pape-enlo. Kape-en ta lapu helo. Nelitum si kipi paphangsenglo torch ke nangji pusi. Lapen aron ateng ke nomination ke file kapaphrangsi atum si long nangji laso apot. Amat halatum akaprek a-order vanthu ha Election Commission pen. La registered unrecognized atum aphan preference pi nangji pu. Halatum aphan si matha paphrang nangji pu. Apot kevanthu. Amat seta halaso a-Garo amonit a-candidate torch nangnelo pusi pulo. Halaso meeting ahut. Torch nangnelo, halaso meeting along DC ta do, election observer ta dolo, netum independent candidate atum anta dolo. Amat hala ta pulo torch ke nangnelo, neke football si enpo, torch ke APHLC atum pape-en nang pulo ya. Amat halabangso ahut DC aphan telephone pen nanghangdetlo. Ha Dispur pen arokom lo. Dispur pen nanghangdet, amat ha angdeng pachilut chok. Amat nangbar phut pen ke, o neke torch ke nangpi thekthe pu nangningje phitlo anke. Anke laso a Sangma aphan ta, batai kethom phli labangso Bongo Sena atum nanghangpon lemdetlo, ingtan anatthu. Nang asap ta chekroidunri, torch envek nangji na, pujo. Amat alangli ta nanglutthu chok pen ke, ne torch enpo, pukoklo jo anke. Amatsi netum kesi en nangkoklo. Choklo, kesi seta chok pulo. Seta neli pu-olo, nangtum tribal atum pu anak kilu. Alang kere kehaiji ta kalili, amonit ta. Bang hor ta junpik amonit ta. Hor junpik ko apok ta thiling, amatsi jot tek titi kaita. An lo. Kilu pen ajoklo. Lasi Mikir okora pu pu-ilo. Lapen non 2011 aningkan abang ke itum la KNLF mane ni atum lo song throk atum chetokdun thulo. Non abang ke la longri kep, Karbi Anglong longri kep ke keche atum aphan hodai det anak pusi chetokdun thudetlo. Chekroidundetlo. Kapachetok toi ko komatlo lake Himanta Biswa Sarma, Tuliram Ronghang. Anta ilitum ke Tuliram Ronghang ingtangpik pusi pu bodi. Kangtang kalilo bang hala Bongo Sena atum si ot het si alangli arjap thekthe seta paparjap bor-i bor-ilo laphan. Tok thekthe seta papetok bor-i bor-ilo laphan. Lasi itum alongle si chehodaidetlo. Ante non kachevan thuji ai kopulo ma. Itum adet ke kevirlo. Det kevirlo pu kopi apotsi kipu. Kopi apotsi det kevirlo pu. Nanglitum mathaji. Konatsi kevirpo. Khilmin long ta lapen ke kopulo ma ladak ho. Langkercha ta dolang puji di, inglong aphrang pen ta vangbuk non ta do puji di, lason kali. Det kevirlo. Mo alanglitum kevan, emat atum lo kevan. La Satro Sing Teron pu pu he. La aphrang kedo minister. lapen ke Khorsing Terang, halatum si vanlo latum aphan. 953 aningkan. Ba don 450 a Bongo Sena atum aphan vansi Howraghat along nangpedolo. Hadak PGR, VGR alongle alanglitum aphan la Bongo Sena atum aphan pilaplo. Non ke halatum ke-ongso kali. Hala Howraghat a constituency along bang voter loksi 16000 Bongo Sena atum do. Karbi atum 4000 vet hadak kedo. Kaita itum hai un-elo sonlote. Lasi nelitum ke pulo,